Oh, assalamualaikum, Mat. Waalaikumsalam warahmatullah. Ada apa, Wil? Iya, ini ada yang mau gue sampaikan. Apaan tuh? Ya, biasa. Masalah Dewi. Oh, gimana tuh si Dewi tuh? Dia sih ngomong ke gue banyak sih. Soalnya tadi gue ajak jalan juga. Terus gue ajak makan sekalian. Nah, terus gimana? Ya, pokoknya ada deh banyak. Intinya sih dia belum siap. Begitu. Emang sekarang lo lagi di mana nih? Iya, biasa dah. Masjid. Iya. Gue ke situ aja kali ya. Sekalian sholat juga. Sekalian ngomongin deh sama lo. Nah, bener banget. Yaudah, lu kesini dah. Yaudah, oke. OTW nih ya. Yuk. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kering amat ini, tanaman siana kacau. Tuh rubuhin tanaman. Ah, ini gimana ceritanya sih? Orderan sama chat sepinya barengan. Terakhir maling aja tuh, Nes, HP, biar rame. Ampun dah, gue mah ngeluh mulu jadi orang, jadi pohon pandan kalian no. Lu sini gue iket, gue jejerin sama terong sama jagung, no, dibawa ngider lu sama kang sayur sekalian. Junes, Nes, buset. Ngapa sih lu? Deh, tengah hari-hari bolong begini ngelamun. Ganggu aja, gue lagi mikirin yang seneng-seneng. Mikir seneng mata lu kotak, no. No, tinang-tinang beres tadi kan, no. Orderan masuk. Astagfirullah. Lu ngapa kagak ngomong sih? Jadi hilang kan tuh. Ketampol lu. Bareng gue tadi ngapain manggilin lu, gue tanya. Bibir gue sampai capek begini. Ampun, gue mama lu, Nes. Ah. Temenin gue aja yuk. Manain lagi sih? Udah, temenin gue aja. Temen kan kita. Iya, gue tahu temen manain. Udah, ayo. Temenin gue aja ah. Ayo. Udah dah. Ya kamu tuh kebiasaan, gak pernah ngabarin aku, gak pernah ada niatan gitu sedikit pun buat ngubungin duluan. Gak ada kan? Ya udah, kamu jangan marah-marah dulu dong. Ya udah, sekarang kamu di mana? Lagi sama siapa? Lagi ngapain? Kan yang penting aku udah ngabarin, ya kan? Apalagi, kenapa kamu harus tahu setiap saat aku di mana, lagi ngapain? Emak aku aja nggak nyariin. Loh, ya aku punya hak dong. Aku kan pacar kamu. Ya terus kalau mama kamu aja nggak nyariin, masa iya aku mesti nggak nyariin juga? Ya udah, iya. Ya sekarang kamu tuh mau nyamperin aku apa enggak? Ya udah gampang. Ntar aku main aja ke rumah kamu habis maghrib. Serius nih, kamu mau nyamperin habis maghrib? Ya udah bener ya, aku tungguin loh. Ya udah, pokoknya kamu tenang aja. Ntar kita jalan-jalan ya. Beli baut sama mur. Serius kamu beli baut sama mur? Ya, tahu aja kamu apa lagi butuh. Ntar dulu ya. Hah? Ini ada kong haji nih, nggak enak. Kong haji siapa sih? Waalaikumsalam. Ini mana kong? Oi. Untung. Nah, habis lu. Hah? Lu ngapain sih? Ya Allah. Astagfirullah. Lu sini lu. Ya. Sini. Bro. Kemarin gue punya empang udah lu anuin belum wifi-nya? Gue kan udah minta sama lu request anuin wifi. Udah Kong. Kemarin gue udah masangin wifi, tinggal dipasangin AC doang. Kebetulan freonnya rusak. Ngapa rusak? Udah be ganti freonnya. Ganti pakai apaan gue tanya? Ganti, jangan mikirin duit lu sama gue. Orang duitnya kagak ada lu pikirin. Udah be ganti besok. Astagfirullahaladzim. Kagak nih gue nanya serius nih. Lu ngapain pakai baju beginian lagi kagak nyetel, tau gak lu? Hah? Ya elah kagak nyetel gimana sih, orang mau ngaji gua. Jangan begitu lu. Ngaji apaan kayak lu? Lah gua mau memperdalam begitu. Ajarin sini guru. Ayo. Ayo buka sini, duduk, mari. Iya, ini. Tuh. Ya, buka. Yeay, buka dari sini, mau lu kata baca cerpen. Dari sini. Bukanya. Salah mulu gua sama lu. PH lu kubun-ubun. Nah nih, baca Al-Fatihah dulu. Yang benar, peci, lepas anting. Ya, deh. Bawel lu. Lu kalau dibilanginnya. Bro, sultan gua pengen dengar. Naujubillah. Salah. Apa? Naujubillah. Naujubillah muka lu. Ah. Ya, lu main-main sama gua lu. Lu main-main sama Quran. Ya, yang benar bacanya. Iya, maaf. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Gue heran-herannya sama lu. Ngapain ngajak gue kesini kagak ada angin, kagak ada apaan? Sekarang gue tanya lu nih, emang apa salahnya gue ngajak lu sholat? Ya bukannya begitu, Nes. Lu aja kagak pernah ngajak gue kemari kan? Gue lagi kepikiran aja ya. Hidup gue lagi susah bener kayaknya, gara-gara gue kurang ibadah. Ya gue sih senang-senang aja kalau lu sadar begini. Tapi jangan sampai lu begini cuma buat dapet Dewi doang. Tampol. Kagak ya, cetek bener iman gua. Yem, Baim kan? Ya Mat, ini gua. Beruntung bener loh. Itu temen ngaji gua dulu, sekarang dia jadi ustad. Lu mau ngaji ya enggak? Sekalian deh minta ajarin ngaji yuk. Nah, udah yuk, paranin dulu ke sana. Ya. Ya. Apa kabar lu? Sehat banget kita, alhamdulillah. Lu gimana sekarang? Sehat kan? Alhamdulillah, sehat. Tadi gue lagi zikir. Gue dengar kayak suara kayak gue kenal. Gue kira siapa, ternyata bener lu. Deh, Mat, gue jadi kagak enak ini. Lu kayak sama siapa aja? Ah, gila. Ngomong-ngomong, lu lagi sibuk gak, Mat? Kagak, emang ada apa, Yem? Kagak, ini teman gue. Buset deh, diem bae. Ngomong apa kecantik kremi lu. Iya. Jadi gini bang, kalau misal kagak sibuk, kita pengen minta ajarin ngaji. Masya Allah, saya mah seneng dengernya. Bentar, gue ambil Al-Quran dulu. Tunggu bang. Kenapa? Gue masih ikro bang. Oh. Udah biasa itu mah. Tunggu bentar. Deh, gua kira udah Al-Quran, masih beikro. Masih kecil ngapain besi lu, gua tanya. Biarin aja ngapa? Nah, yuk. Pegang. Nih, pegang. Langsung aja dibuka. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ikro, enggak masih Ikro gue tanya. Gue kagak ngerti, emang gak pernah ngaji gua. Ngaji sih gua, malu orang mah, tua. Bang, ya. Buset, bau banget nih orang kaya. Lu sembarangan banget lu, habis mandi kembang kali dia. Ya begitu, kalau orang kaya mulutnya begitu. Udah, jangan gitu, mulutnya, badannya. Lu jangan sembarangan lu. Kayak Bang Pecok deh. Tapi apa benar itu Bang Pecok yang lagi ngaji? Tanzilal Azizir Rohim. Tanzilal Azizir Rohim. Nah begitu. Tunziru kaumama unzira aba uhum fahum ghafilun. Nah, begitu, mantap lo. Lakot hakko. Lakot. Nah, apa sih bang? Salah mulu gua. Mau kemana? Mau kemana? Enggak. Kelarin dulu. Udah lu baca dulu. Aduh, dulu kelarin. Tampar-tamparin muka lu. Nah, apa sih lu? Lu gua kasih tahu nih ya. Apaan? Ketika Zulaiha mengejar cinta Yusuf, maka tidak didatangkan Yusuf kepadanya. Tetapi ketika Zulaiha mengejar cinta Allah, didatangkan Yusuf kepadanya. Ngerti lu dibilangin, buru. Kuat. Salim 2 kali. Buru. Kuat. Lakot hakol qaulu ala. Lakot hakol qaulu ala. Iya. Heran. Lakot hakol qaulu ala. Qaulu ala. Qaulu, iya maaf. Ulang. Lakot hakol qaulu ala aksarihim fahum la yu'minun.